Panalangin tamo ding makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monrie and Marijo Marquez, Constantine Bless and Cresa Pimoir, Richard Paulo Ray and Richard Giao, Pablo and Reynalda Giao, Teresita Renato Rodrigo Cuenco Wendy Bernard Christian, Christopher Cristobal Cedric Eleonora and Lisa David, Feliciana Tobia, Oscar Bustamante, Ralph and Hazel Manlutak, Rodinel and Carlota Manlutak, John Romel, April Ramil Leyan Raymar and Mariel Laika Manlutak, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin and Cherry Mandrick, Micaela Erika Lianco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Diutz, Santiago Nereo and Jotan Tenko, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Joel and Annie Inco, Jose and Juliet Rivera, Rosie Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina Amigo, Kenneth, Mia Lane Jose Ocampo, Rosel, Frolan, Eric, Ivy, Matt, Gabi, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Sak, Al, Fritz, Ross, Tina, Una, Sikat, Almario family, Yoli, Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leia Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kiambao, Reni Babauta, Marieta Mendoza, Abner Eugene Gosum, Rosario and Gualberto Gosum, Carmina and Jensen David, Crystal Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob David, Manila family, David family, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha, Lucas, Cesar and Jocelyn De Los Santos, Magdalena Funsalan, Danilo and Catherine Castro. Para king makapasubalong kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutless, Lito and Marita Faule, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriela, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nell Arlene and Perdi Nuki, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Hasmin Menabes, Tess and Romeo Lasco,
Francis and Gerard Lasco, Christian and Jenaline Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Edmond Eliser and Erickson Ramos, Elisa Datu, Fatima Judith Ruezo, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisaline Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Boyet Rexen and Roderick David, Jason and J.R. Chua, Andrew Maninang, Rowell Diwa, Jeff and Cecil Fineda, Jeffrey Roque, Reiniel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Juanito and Marina David, Virginia and Grace Kayanan. Paraking Malagwang Kapaldanan Default Christopher Fineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Opstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresita Pakatkatin, Gabriel Ragones, Eda Belletti, Rita Chonco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gosom, Epipanya Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, John Aime, Clarice David, Mersing Lagman, Jane Caborata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sapalicio, Miko Sitcharing, Leonardo Desetti III Sitcharing, Rafael David, Luz Beminda Basco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heater Inco, Renz Irland, Martin Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Lisbeminda Basco, Jenny Santos, Frandy Maria Aurora and Bella Yuzon, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Tiburcio and Anastasia Magsino, Rosel De Jesus, Lucina Tarok, Raul Lenny Gosum, Lynette Takahasi, Jameson Gosum, Cherilyn Losinio, Mary Josephine Puño. Paraking Kapayapan din Kaladwadi, Tito Lourdes Bernardo, Hayden Leonila, Heidi Loy Arsenia, Honorio Magdalena, Emmanuel Angelina Ertrudes, Celedonio Cesar, Rogelio Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo Pacifico Sr. and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Horelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose, Senior, Isabel,
Abel Sr. and Jr., Rosita Nathaniel Angel Amparo Felicidad Melanio, Paulino Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino Loreta, Pedro Cecilio Julio Julia Medalla, Hamilcar Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto Belen Dominador Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marcial Trinidad Roberto, Mirihilda Lebrada Rodencio, Reynaldo Nenita George Torres, Damasa Cosme Marcelina Carmelita, Noel Takeshi Nestor Hilarion Cristina Robert Jess Pascual, Catalina Ricardo Valentino Rosalina Ricardo Eduardo Normita, Dencio Lita Belen Silverio Romeo Elena Sabina Margarita, Francisco Jonathan Melchor Nenita, Harolwin Joel Lani Carmelita Isidro, Maria Roberto Nemerato Benito Glenn Juliana Segundina, Arlon Delphine Caleb Lorenzo Gel, Virgilio Rosita Federico Alejandra, Cecilia Francisco Milagros Angelita Celerina Francisco Osepina, Ralio Clarita Almario Domingo Anacleta Miguel Pasencia Corazon Jerry Cora, Noring Pido Ronnie Jessie Hambelina, Among Popong Pedro Catelina Ernesto Milagros Catelina Soilo, Gregorio Maylin Magdalena Berta Maribic Norma Antonio Maria, Christopher Brole Rosita Cesar Pasencia Renato Jerry, Elfleda Paulina Felipe Paul Christian, Philip Vincent Macario Flora Benita, Pacifico Jerry Alice, Ruben Sr. Charmaine Elena Reynaldo Teresita, Alfredo Sr. Rafi Randy Charlie Fernando Francisco Sr., Ignacio Jomer Carlos Feliciano Sr., Feliciano Jr. Modesta Erlinda Permina, Pedro Marcial Godofredo Benedicto Arsenia Maria, Angel Veronica, Francisco Sr. Raquel Conrado Raimundo Maxima Francisco Sr., Carlito Roxanne Primo Mario Archie Jerry Miguel Maria Juliana, Claudia Mariano Escolastica Among Damaso, Jesus Emerenciana Adolfo Normita, Reggie Joven Joan Julieta Cornelio Angelo, Alexander Arnold Alfredo Sr., Adelaida Maximo Wilmar Encarnacion, Genaro Eulalia Cecilio Irene Nestor Anthony, Josephine Rita Manuel Serapin Rosalinda, Victoria Marcelo Justin Ernie Mirna, Pablo Brian Noel Abelardo Juan Catalina Pascual Ricardo, Lading Karing Leonor Teresita Julieta Gloria Alfredo Victor Juan Dominga Tarcisio Eulogio Macario Emerenciana, Roel Alodja Angel Elijah Tomas Calma Purificacion Bernardita Dungca, Leonides David, Magdalena Abelardo Heladio Henson Paquito, Herminia Castro Paula Juana Pedro, Roberto Trinidad Regina Rogelio Edelia Antonio, Jesus Carmen Baby Alfredo Sardonica, Vicente Clark Florentino Faustino Eduardo Henny Manlutak, Felipe Sunglao, Juanita Sunglao, Filomeno Angel Halador, Nilda Tayag, Victoriano and Fortunata Malig. At para kaning magdang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo karetang alanang makagan nakakarela.
Dagyulan ng iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatid, ganakan laminsan pa, ring kakatamong kasalanan, pamagkulang king Diyos, anya duwaning kayang pakalulu, batang maging karapat dapat pidaon kaniting banal a misa. Yagkasta pumiyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos sa mayapayan tuto, at kaya kayo kapatad, huling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Huli nitay panigapuko, kasanta Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, impangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasana, king Bie alangang Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Huwag paming mayupaya, sa sakwil mo ring palalo at ipagkalubing grasya mo karing kalulu. Asana misana ing tune kapag kumbaban, anting dalise ng alimbawa ning kabugtungan mong anak. Kapilan man sana erake lalapas tanganan, kapamilatan ning kaya kaming ketasan, ngunit tanggapan bilang mit mong kababan, ding kalam ning kaya kang lugod. Itingan aduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. Kapatad, nanong kwenta na nung sabihan na ning metong atao at kung kasalpantayanan. Dapat kung na maman matatuan iti. Akapos niya kaya inganti kanining kasalpantayanan. Halimbawa, ating kapatad ang mangailangan imalan at alang apangan. Nanong kwenta na ning sabihan mo kaya, so panakasana ning Diyos, kapay dimla at mangan ka sanang masalese. Nung emo na yaman diriyan imalan ay isulod na at kanan na apanulo ng danok, makanya niya naman in kasalpantayanan. Nung kabodya mo pamaniwala, dapat alang nemang dapat amayakit kambena kasalpantayanan niyang mete. King tao anti kaniting malyaring sabihan, ika atin kang kasalpantayanan, ako naman atin kong dapat. Impakibatyo namang kaya anti kanini, ipakit mo kanako ing kasalpantayanan mo, ala namang dapat, at ipakit ko naman kaya ka, ing kapamilatan daring dapat, ing kanakong kasalpantayanan. Maniwala ka king antimetong mong Diyos, masanting, ding demonyo mang maniwala at gagalgala pakintakot. Mangmang, emuwari aintindihan kung ala ng kwenta in kasalpantayanan nung alalang dapat amayap. Emuwari balo king ligurane ning Diyos i Abraham, ulining kayang depat ninyang dinaune king altar inganak ng Isaac. Ken mugin akit king mayabeng magobra ing kasalpantayanan na ampo dapat. Meging ganap apamanyal pantaya na king kapamilitaning kayang dapat. Metupad ing sasabihanan ng kasulatan, sinilapantaya ay Abraham king Diyos at ulining kasalpantayana na kilala ng tao matulid ng Diyos. Inya in Diyos, inaos na yung kakalaguran i Abraham. Kenyo akit king mabibilang yung tao, matulid ding taong ulida rin kayang dapat at emo kabod king kapamilitanan ng kayang pamanyal pantaya. Inya nung makanano ing katawan ang makawani king espiritu, katawan niyang mete, makanyan mo naman ing kasalpantayanan ang makawani king dapat amayap kasalpantayanan niyang mete. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Indalita pakibat, ipakibat tamo po, mapalad dya ing taong matulang tutupad kareng kautosan ninggo. Ulitan tayo po. Mapalad ya in taong matulang tutupad karing kautusan ng Ginoo. Mapalad dya ing taong gagalang king Ginoo, kareng kautusan ng matulang tutupad. Ding anak na maging mayopaya la keti sulip, minaon la kapalan man ding kayang anak. Pakibat po. Mapalad ya in taong matulang tutupad karing kautusan ng Ginoo. Minawaya ing kayang pamilya at lalong mipamandyan at saganang kabiyayan, maging kaya kapilanman, uli ing sala sa slag para karing taong banal at karing magagana ka, maglunos at makatuliran. Pakibat po. Mapalad ya in taong matulang tutupad karing kautusan ng Ginoo. Mapalad dya ing taong mapamarang kwalta at mga biyayan king pipawasana, iya mabigo kapilanman ing taong mayap at parati king ganakan. Pakibat po. Mapalad ya in taong matulang tutupad karing kautusan ng Ginoo. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, At keka antimurin. pamamasa king mayap abalita agpang kang San Marco. Ligaya keka o Ginoo. King panahon ay ita, pepalapita lang Jesus kaya, ring dakal ataw, ampon ding alagad na. Nung bisayang tuki kanako ing ninuman nga nakarela, payalyani ing kayang sarili, usana ni ing kayang krus, at tukiya kanako. Uling ing ninuman magnasang sagip kimbiena, abating ni iti, ating ninuman kabatingan king biena, king uli ko, at king uli na ning mayap abalita, akit ne iti. At inyo waring apala ing metong nga tao, nung abandi neman ing mabilugayato, dapat mawala neman ing biena. Alayang malyaring apamayad ing tao, ban magbalik kaya ing biena. Anya nung pikarine nako ampon, king kanakong turo, ning ninuman kaniting kapanahunan amarawak at kikilala king Diyos. Pikarine kaya naman ning anak ning tao, potang datang ne king kaligayan, ning kayang iba, kambering kayang banal ayang hel. At sinabi na pakarela, tandaan niyo ini, karing mapilan ayat yuketi, ating etakman king kamatayan, hanggang ere akit datang mitmong kayupayan, ing kayaryana ning Diyos. Ing mayap abalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Mayap gat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. Meto mo po yung tutukan tamo. Kareng sinabi na ning Ginoo. Nano mong apalana ning meto nga tao, nung kamtan ne ing mabilog ayato, mawala neman kaya ing biyena. Ibili tayo po king mas simpleng konkretong amano, batayang saguling aintindyan. Wala mo makanini mo yung amanuanan ng Ginoo. Nano mo apalanan ning meto nga tao, nung atin niyang banding apulong saken, nung eneman biyasang magmanew. Okay?
O nano mong apalanan ning metong ataw, nung atinyang apulong mansion, alanay man abe tutok ng kareti, uling ede abataring tao, ing ugali na. Ala lang kwenta, ring mansion na. Or nano mong apalanan ning metong ataw, nung masanting ya, matas siyang pong maputi, mala artista itsura, nung atine man BO, alang kwenteng santing na, mamawi pala kilikili, ang pong mabulok ya bitis. Tama kanyan. Alang kwenteng gana-gana. So, impuntunan ng Ginoo, bali sanang kilalanan nanoing tune importante ing biye. Nanoing tune importante ing biye. Atin ka pinapulong saken, wala na ka man kakaluguran, bisang tuki ka, uling matsura ka ugali. Mas buri ko ning mayap a ugali, hanggang maglakadya mo, mas buri keng abayan ing taong makanyan. Nanapin po nitang kasebyan kayong Tagalog, aanhin ko ang palasyo kung ang nakatira doon ay kuwago. Mas gusto ko ang bahay kubo kung ang nakatira doon ay guwapo. Ay, di po, makanyan kay. Mas gusto ko ang bahay kubo kung ang nakatira doon ay may magandang puso. Dito ilang importante kembye. Aliwayng pibandyan nga ko pen. Aliwayng nanong palamuti kimbie. Dito po pwede lang datang, pwede lang mako, pwede mong kamtan, pwede mong kamtan. Ing importante, ing kem puso ning tao. Itang mayap ng pilubluban, itang emimisip marok, itang maganaka karing kalupa ng tao, itang mapagpatawad, ampon, mapagkumaba. Deta, ilang panintunana at lalon na ng Diyos. Amen. Yabetala po ko ring dakaltang panalangin. Deng kapatid tamong mag-wedding anniversary, Ichomar Ampoy Beth Mendoza, Hermogenes at Cristina Ocampo, Claudio Canlas, deng kapatid tamong mag-birthday, Claudio Canlas, Dolores Molano, Aisha Teresa David, Bernardita Amante, Sage Daphne Agabaw, Pedro Layug, Nicole Angela Claudio, Leonora Manlulu, Michael Bondok, Edith Dabu, Enzo Aquino, Marcela Inlog. At para po karing intensyon ng Elena Castro, Jonah Cancio. Para po karing intensyon dari Amelita Dalom, Imelda Imbo, Marlene Sabado, Ladies of Charity, ang poing gang kapag nasandaking Pangasinan, ang kapatid tamong masakit, Kumiko Sigwa, Pines Gosyoko, Rosa Cobun, deng kaladwarari Amelita Velasco, Brian Noel, Buwan, Marcelano, Angelina, Antonio, Rebecca, Rowena Cuevas, Leonides David. At para po karing sarilitang intensyon, tahimik talapong ipanalangin king Diyos. O Diyos ay pami, ituro mo keng manigobra at pagnasan, deng tune makabaldungan keti kimbiemi. Wapining malinis sa puso at malwalas
apanimanman kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Manalangin kay kapatid, man kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoy tindaon karinggamat mo. Kingi kapuri at kaligaya ni kayang lagyo. King kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, dating ayn ning sakripisyo, kamtanda sana para kaya kami ing grasya na ning tunay kapag kumbaban, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing ginumanatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Isipan niya at lugaran ng Diyos. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da parati o ipa kapamilatan ng Kristong Ginome. Iya ing kaya kang amano aking kapamilatana lelangan may ing yato. Iya ing talapangabos at inupad man ikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tao at may bait king Birhen Maria. Uli nita kabedaring sablang koro ding Angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan ka sasabi. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, mit mo yung banwa tingyato, king kaya kang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon milakya ka, dating tinapin pong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi kaya ka, ing pigkalub mo kaya kami. Itang benging bayoy lamate, abang kasulon lalaring kay kakaluguran king karelan tauling hapunan, kinuwaning tinape. Pasalamat yakya ka, pirasone, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay Batnaning Hapunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko ka niti. Iting kalis ning kanakundaya, hingdaya ning bayo talang hanggang tipan, amibubo para kaya kayot para ka ring sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, anting kapigaganakan kanako.
Naganakan tayo ngayon ng Ginoo niya matulatang ipasyaging misteryo ng kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kang anak. Ginoo alakang kakalinuan karing anak mo, aduan ming ingatan mula den kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, din kaya kaming makatuwa, at din kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano, no ka rin lapaman, ating sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumling Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang Ngani ponting metong familia, abe-abe tamong may papanalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubi, kapayapan king panahon mi, man king kasopan ning kaya kang pakalulo. Parati kaming may kabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayaryan at ing kayo payan at ing ligaya, manggaman king ngalanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol,
ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. Emo sa babaliktan din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kay iglesia, at pamayapan men pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ing Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Malugod tayo pong ibigin ing kapayapaan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you po. Kapayapan. Kordero ng Diyos, sa midalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa midalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa midalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ining ginutang Heso Kristo, ing Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ning yato, mapalad tamo'y tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. Para po karing niyaliwata mong intention, Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinginong Diyos sa tsukeka,
tuwan ka karing sablang babay, tuwan niya panamanin buwaning at mo'y Jesus. Santa Maria, Indon Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Bukas po, Sabado, February 19, tauling aldo, nimpa magrehistro, daring anak na bisang makumpil ngening bulan ning Marso. Tauline pong aldo, nimpa magrehistro, karing anak yung pwedeng makumpil ngening Marso po. Balang Sabado ning Marso, alas 8 ning abak, impon kumpil. Kadua po, nung bisa kong makyabe, nung buri yung saksihan, impamanyilab karing abu, nagamitan tamo po keng Miyerkules de Ceniza, ikuros karing kaya katangkanwan, makyabe ko po karing EMD singenimbengi, nung no karin bendisyonan at panalangin, nening silaban tamong palaspas, matalang gamitan anting abu, keng Ash Wednesday. Deta mo po, dakal po salamat. Ing pamitipon daring EMDC, malaw siya po ngening bengi. Ing ginumanatili kaya kayungan, At kaya ka, ante mo. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa ding kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, umiyakay king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat King Diyos. May pabengi po kaya kayungan, salamat po king kaya kong pamanagon, mimingat ko po po atang muli kayo. Good evening po.